warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Dwi Aryati dari Prodi D3 Keperawatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif yang tujuannya adalah untuk mengeluarkan dahak pada pasien. Assalamualaikum. Benar dengan Mbak Vicky. Perkenalkan, saya perawat Dwi. Kebetulan saya bertugas pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif ya, yang tujuannya adalah untuk mengeluarkan dahak yang ada di indah. Nanti prosedurnya saya akan mencontohkan nafas dalam, kemudian saya akan mencontohkan cara batuknya. Apakah Mbak sudah siap? Kalau begitu izinkan saya untuk mencuci tangan terlebih dahulu deh. Baik, kita mulai deh. Bismillahirrahmanirrahim. Menutup sambilan. Mbak, saya akan mencontohkan cara bernafas dalam dan batuk efektif nggih. Tolong Mbak memperhatikan. Yang pertama, tarik nafas, tahan 1 2 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. 1 2 3, hembuskan. Tarik nafas lagi. 1 2 3, batukan nggih. Seperti itu. Apakah Mbak sudah mengerti? Kita coba nggih. Mbak. Mbak minum dulu ya. Mbak bisa minum nanti batuknya di sini Mbak ya. Kita mulai ya. Tarik nafas, tahan 1 2 3, hembuskan. Tarik nafas 1 2 3, hembuskan. Yang terakhir dibatukan ya. Tarik nafas 1 2 3, batukan. Maaf ya Mbak, saya teruskan dulu. Bagaimana Mbak perasaannya? Apakah sudah lega? Alhamdulillah, saya sudah selesai melakukan tindakan ini Mbak. Nanti 15 menit lagi saya akan kembali untuk memeriksa KTP pada Mbak. Apakah ada yang ditanyakan terlebih dahulu? Kalau tidak, saya doakan dulu ya, tolong Mbak mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana nasi bil basa isyan basa filasifa ila sifa klasifa alaihi wa sallam. Saya permisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.